party mate Team Karbi Anglong along nangchepe-ok dunpo. Pi apotlo pu arjulongte Team Karbi Anglong BJP party atum ke ahokpet si kam keklem, alam kali akam si theklonglo. Seta kaprek kaprek a political party atum ke la social media along kachobai alam mate aning aklong pen kapinchat alam angse si kethan lapen ke rat aphan ahokpet alam ponpe. Lasi lahai nelitum munthi si nelitum ke laso party pen che-olo pusi ke-ongdung ke APHLC lapen Congress. Congress pen APHLC a party atum adap pen MP election aphi ke nangtum theklongpo. Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong pangpet pen lakh isi ra suri phlikep abat do-an lo nelitum aphai kelong ke. Atum ta nelitum assessment report enlo. Longtina Mondol Committee pen ta nelitum assessment enlo. Lasi lakh isi ra suri phlikep abat ke MP election aphi Congress lapen APHLC pen che-osi BJP a party along nangchepa-ok dun. Pini dak Bharatiya Janata Party district asai hem along ward number 1 lapen kaprek kaprek do, pangrumpet pen don 300 sose CPIML si ke-ongdung ke CPIML, CPIML pen chenglok Congress lapen APHLC Diphu pen ta do, lapen ke West Karbi Anglong Rongkhang MAC constituency a president, youth wing a president, Borson Senar, Bronson Senar pen chenglok alangtum kuti a team lo bangkre si de Rongkhang constituency ke penan kejon aphai dolo. Betai phli nangtum chinilo, kejutsi ke dak Langhan along lo, laso aphrang ke Rongkoroi bang suri isi abat dolo, nang join dunlo. Laso aphi abang ke Hongkram along. Laso aphi abang ke Tika along. Tika ke nangtum chinilo, J I Kathar ahem alongsi meeting damlo. Akorte asomar atumsi, ai akorte abong asomar atumsi a meeting ta nangphalo. Lapen ke hadak ke suri isi abat do nang join dunlo, lapen kejutsi dak Langhan along chu kapejutlo pupe, seta dak Langhan along tame ako APHLC lapen Congress si dak ta suri isi sose aphai atum nang join dunlo. Lason dak si ako bang koi, bang thomkep, bang phlikep, bang phokep arnivang ta kaprek kaprek constituency along APHLC lapen Congress atum che-osi BJP a party along nangchepa-ok dunlo. Penap tame nangtum theklongpo, penap pen ke betai pho lo, betai throk po bon. Dak Borjan a constituency bang suri isi sose, don suri sose aphai CPIML candidate pen chenglok APHLC lapen Congress, lake kethom a party ta pen chelangpet pen bang suri isi adon sose abangphu bangphi atum penap tame Dillai zero point along BJP a party mate Team Karbi Anglong along nangchepa-ok dun. Pini nangtum chinilo, nangtum ta chiniji social media hoi pen Congress pen APHLC atum ke meeting kedo athai bilatlo. Latum nelitum le ka-reject kali, people rejected lo Karbi Anglong aso. Gute khei dhorom chipupe pinsi non ke eklaivet dosi pini dak BJP party along nangchepa-ok dun. Anong si neli ke bang hudetlo. Cycle ta solai lang, bolang pheran vangdet pen ako neli official akam ta klem lang. Laso aphi abang ke neli kaprek a review meeting ta dolang. Laso aphi badminton pathu damlo. Vanglo baji kep ra aphi. Hong neli ko ke abaha along hong bang pharo throk bak do, kuni manghu haklo pi apotlo. Laso ke Laichan Engleng bang lam thanbomlo, Bijoy Teron ta lam thanbomlo. Amat neli arjulo pi apotlo ko mohon dak pana muni duar ke. Ko nang ke join tum. Lasi hong pi, hem alo pi apotlo ponpedet. O hem alo kejangjedet. Anke neli Langchinglu vanglo. Halatum ke puke netum ke kopai lo. CM sir le nangkehang kali, netum si kevang. Lapen kevang atum ke sob Christian angse, United Christian Forum pu atum si kevang. Angton tame Christian atum angse. Aron barim ave, akaprek akhei ta ave, akaprek adhorom ta ave, sob Christian angse, pastor, prosarok, lapen rong asar. Dak Diphu pen chenglok Dordeli. Latumsi kevanglo lapen ke Amreng pen ta do. Amreng tame APHLC a president lo, hadak pen ta so arni ke nangjoin detlo. Lasi lason thakthak si arnivang tame nangkejoinji dopiklang. Lapen prapjin pen nangtum chinine chinine ne, je nangtum media hoi pen neli pangdakpo, prapjin pen chiklo jon jon angbong te neli si thelang pulo, Assam a Chief Minister Karbi Anglong vangji, bang koi, non kedobom District Congress along kedo abangphu bangphi atum, dak non halaso District Committee pen chi-osi non BJP a party along nangchepokji aphan alangtum sai angdeng cheklembomlo, lapen prapjin pen alangtum aphan ta kedengponji aphan. Hala bang koi, phongve si nangjoin unji pu apot, neli matha a leader somalo District Committee a member. Si alangtum aphan ke neli matha ke Chief Minister si pedengponpo pusi mathalo, leader si hisap pen si man pen kipilo. Lasi pini nangtum theklonglo, Congress lapen APHLC pen rat aphan kethan tap ke rat atum ke lake manghu, lapen kroikre, lake angtheklo. Unan alangtum press meet pipo ako nangjoin unpo suri suri. Lake nangtum chinilo. Ete alanglitum ke rat aphan kachobai asai angdeng si. Longle kipi pu. Karbi Anglong Autonomous Council atum Ramdev aphan longle kipi 1,53,260. Dan itum Karbi Anglong Autonomous Council le chinepin longle kipi ke. Latum ke kapon aning lo kapingchat tap. Lahai a documents kapon atap akap ke. Karbi Anglong Autonomous Council pen ke Ramdev atum aphan ke 1 inchi along late pipe, 1 bigha ta pipe, 8 lakh kalilo. Lasi lahai aning arlo kamatha pen rat aphan kethan mate Team Karbi Anglong mate BJP party aphan akoi kipiji pu laso aning arlo kamatha pen ke Karbi Anglong arat atum ke non ke kroi thekthe pu angthek abang ke arnivang tame kejon aphai abang ke nangvanbom chimit mepin pensi. Neli si ke ki-un-elo pen ata neli the Delhi dam nangkokji, the 125th Sixth Schedule Amendment kapachunji aphan. Lapen anparta me Autonomous State aputhak Article 244A Bharat kachari aron along ketok dak. Halaso Autonomous State official talks kachingki chethanji aphan nanghang nangji pu Amit Shah aphan kachiningri damji aphansi nelitum damji, lapen ke Tribal Minister along damji, lapen anparta me nelitum je Minority Welfare Chairman along damji, Kiren Rijiju along, lahai nelitum damji, akaprek kaprek appointment ke-en do, lasi nelitum pen ladak joining program jutdet te Delhi jiro ponlo, Delhi lengphitji. Lapen det pen ke ako neliphan BTR election tame neliphan council ta election do, neliphan in charge nangpi. Lasi laso campaign committee in charge neliphan nangpikok, lasi dak ta neli chetongdun nangji. Lasi sai angdeng abang ke ington ponbom along tin apa non ke ke-ongdung ke ako non ke Congress pen lake. Prai primary Congress COFC, primary Congress a president secretary atum vanglaplo. Dak Duarbagori pen. Mondol Congress, ala angkang an primary Congress atum ke-ongdung. Primary Congress atum ke join jelang. Halatum abang ke hadak si nangjoin nangji pu. Lasi prapjin pen hadak Duarbagori constituency along dam pen hadak si dengponpo alangtum aphan. MP Gaurav Gogoi Karbi Anglong vang seta armu aphai jumpik lapen Roton Engti akehai atum le medu seta jumpik ta nanglilong ke kaita hajar hajar monit nangli thurthelang joining aphan nanglilong monit kaita vang, lasi kopisi puji sir laso aphan? Laso aphan ke neli Karbi Anglong arat atum neli ke pachobai beja ke hokpet alam si kethan. Lasi hokpet alam thanlo pulote Arnam ta ahirjume piji lapen rat atum ta lake ahirjume piji. Athe pini monit atum chini, PGR, VGR pi pulo Tuliram Ronghang thangle leader. PGR, VGR ke lake sub, mane court case pidet pi. Court case pidet mo ke lake sub judice dobomlo, lake eviction de, lata monit atum clear. Lapen ke paragraph 2 sub paragraph 7, lahai la rat aphan thanlo keche kebi atum aphan amen ingthan-et nangji. Seta paragraph 2 pen sub paragraph 7 ke dak ke separate electoral rules katerji a provision council along do. Laso aphan PIL kipi 24 plus atum. Lale J I Kathar le case ta kipi kali, 24 plus atum si case ta kipi. Laso ateng pen neli committee ta sengerlo. A committee kedo ta ladak ke, dak ke thekdainei atum pusi ilitum hokponlo Karbi Anglong ke. Doctor Jayanta Rongpi abarim a CM, MP pen chenglok, Doctor Mansing Rongpi abarim MLA pen chenglok, Government College Nobin Terang pen chenglok, ex principal Bernard Rongphar pen chenglok, lapen ke Sarthe Ronghi, dak Judicial Court, non ke Customary Court along alangli judge lo, lapen apar tame, non ke alangli arnam cheplang-etlo, Hidinath Rongpi, lapen ke Doctor Dhorom Sing Teron, lapen ke Elvin Teron, halaso committee alongsi paragraph 2 sub paragraph 7 separate electoral rolls katiyar a committee lo. Lapen latum a committee atum nang submit lo, chiklo jon throk angbong nang submit lo, laso pen ke neli EC choperailo, EC peraidet pen ke session along pass lo, session along pass det pen governor along pathailo, governor abang ke ilitum arideng ave. Governor ke Sixth Schedule a guardian chot. Ilitum abang ke lasi governor ajakong long nangji pulote paragraph 20BA along, paragraph 20BA lo pulote itum governor aphan itum hukum kipi un ajakong dobom. Lapen governor aphan itum kacheperai an tame Article 163 Council of Minister aphan lolelo. Lake alangli governor dak nelitum cheperai alam anta alangli nangpi unlo. Lasi lahai alam abang ke Karbi Anglong arat atum ta chinilo, lapen ke Sixth Schedule awareness ta pilo. Lasi MP election aphi ke monit atum matha kirlasi APHLC lapen Congress aphan ke monit atum si ka-reject lo, neli kali lake. Lasi non alangtum ko-an ma, non neliphan allegation nangpi arnivang social media alang along, nangtum media hoi pen hangpo, social media press meet kipipi abangphu ke ante independence kaperai. Richard Tokbi si. Ako ai kapok Rajen Engti ta election thurdunlo, kaperelo, beta hini lo MDC. CM a candidate pulo, MLA ta peremlo ke ante. Lasi rat si people ke rejected lo ke ante. Ako J I Kathar ta betai pho lo ke ante election kethur ta. MP beta hini lo, MLA beta hini lo, MAC beta isi lo. Betai pho kaperem ke neli le kaperem kali. Neli ke jok aphan ta perem un-e, pehai ta un-e. Kaperem ke rat Karbi Anglong arat atum si kaperem mati. Neli vote ta isivet, CM a vote ta pakvet. Hala rong sai chotiki arat a vote ta pakvet. Lasi a vote a value ke, CM a vote a value ke thiri upe. Si rat si kaperek lo, rat si reject. Lasi neli puye abang ke, je hokpet alam jongsi thanlo pulote monit atum mo mo ta ajir dingklui aphi jamai monit atum ke chikirlaji. Tangte jongsi kaike ma, kaita hok hepin alam si rat aphan kepon pulote arnisi keklang vekji. Chupatu ne lake. Lasi lahai alam monit atum munthi parsik si pini chinisi, je APHLC puno Congress puno latum ke rat aphan kachobai alam si kethan nangse, a books le ponlo, a order le bitan bitan ta rat atum bisar se. Lasi pini alangtum kethan an alam pen ke pini rat atum ke kapeklang a result abang ke arnivang ta nangkejoin. Jongsi alangtum aphan ahok lahai alam longle kipi 1,53,260 alongle pi. Lahai forest atangka chu-et ta ho. PWD akam kam klemkle pin cholap ta ho. O, nangtum athil lo ke, PWD akam ta klemkle pin ta ho, cholap ta ho. Jal Jeevan Mission atangka cholap ta ho. Irrigation atangka cholap ta ho. Klemkle pin lahai akoi kipi. Ta monit atum arat atum ke pini yang yang ta kroikredet si Team Karbi Anglong mate BJP a party, Narendra Modi kejapon a party, BJP a party, Doctor Himanta Biswa Sarma kejapon a party, BJP a party, lapen ke Team Karbi Anglong kejapon a party, BJP a party alongsi vang. Kalima kalang. Konat atum chinilo, neli arnisi bak ta amen sunglor sunglor ne chorsa se. Mane pule matro J I Kathar abang kipu abang ke nangli ke. Laso constitution along kethan apot ke chokche pusi. Kelang si thanvek ke. Alang pulo paragraph 2 pen sub paragraph an keche kebe atum aphan amen than-etji. Seta alangli thanthe je People Representation Act 1950 constitution along tokdak do. India citizenship lo pulote 18 years pulote voting right ke nangli India angkang along nohok le dota nangli voting right ke dolo. Te alang kosonsi voting right kangthan unji pulo. Te constitution alongsi tokdak lake. Neli kali lake, ako constitution ke lake, non ya bosta bosta pon nangne, nangtum ta la mobile along le ladak la bel klak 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 pon nangklang-etji ke jat ta lake. Lasi, lahai ke alangli rat aphan kapamanghu Abangke rat si pini abangke ka-reject lo. Neli le ka-reject kali. Neli ke J.I. Kathar aphan ta ning do, lapen jok aphan ta ning do. Neli ke jok aphan ta neli sorsa si. Jok aphan ta nangselet le. Ta hokpet alam si rat achatai along epon nangji. Hokpet alam rat achatai along pon longte mo arnisi ke rat atum ta nangkhorat ponji. Kalili kalang lam alam. Rat aphan thantap ke the Karbi. Itum Karbi Anglong arat atum ke, rat atum chinilo. Ihur CPIML ASDC ingtangpik. Pini arni ke CPIML ASDC ta candidate nangtum aphan ta ticket nangpikrai ta nangtum thurthe pukok ji ken. Ta pini BJP party along ke kese. Jake kachedan dopik, non MLA election do ta. Kehang abang dopikpik, mane a party strong pik. Lalo mati. Dak Diphu abang ta, bang thomkep phlikep bang ta hai kehang. Juta MDC uta elong lo constituency si, bang thomkep, bang koraini, bang thomkep ra isi panan ta tutu. Dhansiri asonsor bang thomkep ra isi kehang. Dak Lumbajong asonsor si bang kora throk kehang. Ta people aphan kehang ke, mane BJP party aphan rat atum ongvo, aphai ongpik. Laso aphan lo mati. Seta la-an kehai among ta mane ke thurdun-edetlo, dojoilo, baklemdun-edetlo, sitame BJP party si hailo. Mane ke-ongdung arat Karbi Anglong arat ke non ako ke, je Team Karbi Anglong mate BJP party aphan kekroilang kuang thek abang ke lake MP, MLA, MAC a-result lo. India angkang along nohok ta ave je isi a-political party 100% beta hini. Council BJP election beta hini lo, phongni ta medak abang ke 100%. Ete aphrang la Richard Tokbi pen DF Hima Shullai. Latum ta belek a-party dunde, Congress pen ta dunde, nohok dunde, te BJP a-ticket hanglo, BJP dobom a-EM. Hangdun longledetlo, DF Hima Shullai ta independent nangthurlo, haidetlo, BJP chevang thujuilo. Lasi, non ako ke, Karbi Anglong arat atum aphan kroithe, Hemprek kami nelitum orthe. Autonomous state issue nelitum orthe. Adui urje aphan nelitum orthe. Development asai angdeng ke nangtum chinilo Karbi Anglong. Atok kan nangtum si chinilo. Kachelar ke theklonglo. Hemen men ke chelar phake unelo. Areng alok lam men ta pudo mati, Rome was not built in a day. Ani sivet ke Rome ta pachelar phake unelo. Lasi dak nelitum ta pijo pijo pen isi kachelar theklonglo, non ke Monsam ta dolo. Education ahin tame West Karbi Anglong ke science stream ke 100%. 100%. Diphu Medical College dolo, all Assam along ke 100% ave. Seta Diphu Medical College first batch MBBS nangpass lo 100%. 97 out of 97, 97 ta pass lo. Isi kachelar lo mati. Lasi kaprek kaprek asai angdeng ta kachelar theklong moklong nelitum chinilo. Da kam ta non klembom boilo. Abang ketang dolo, ketangte ta klembomlo, major major atovar ta klembomlo. Lasi monit atum, nangtum mathalo, non Karbi Anglong isi lahai industry pen jongsi dolo pulote dak voreng avarsai, itum pen an ariso ejang atum aphan ke asuri suri atum aphan ke vo angtan kachongdat atum pen dak chevanglo di number 1. Number 2 ke aphrang aphrang ke ilitum abang ke non Bokajan kipi cement factory aphan kipi neli thek-un-e, aphrang aphrang CM aphan neli sorsa se. Lapen ke Karbi Langpi project, hydro project kipi alongle ta itum, alang ta itum. Council pen thang alam don ave. Thang chitokte, thang revenue long-un-e. Voreng avarsai sakuri bakuri ta longle. Seta non nelitum lake misuse pulo. Lapen sa kipilok nelitum aphai hisap lo. Lakh ni sose, lakh ni ra suri throksi kep ra nerkep a bighas alongle, nane Karbi atum alongle angse he, nane Dibrugarh, Marwari aphan, Jorhat, Ohomia aphan, Golaghat, Marwari atum aphan, Guwahati, Marwari aphan, Kolkata ta do, hala atum aphan lease kipi, dak thang kachetok ave halaso. Council pen thang alam don ta ave. Atum individual lease pilo 99 years ta lason pu masi. Pen voreng avarsai pini ta thangta council pen ta long-un-e. Lasi non nelitum alam don an abang ke lake use. Council dak keklem un skill no, non skill no, 100% council asor keklem un an ke dak riso ejang atum aphan si pinang. Laso alam don tu. Hini abang itum Itum dak lamdon abang ke dak ko-an ma council la state government aphan revenue kipi. 60% revenue goes to Karbi Anglong Autonomous Council and 40% ke state government lo. Itum asi ke-ong, aphrang abang ke ilitum thang along de lahai. Lasi, lahai jongsi longlo pulote ilitum ningkan isi bak lahai atangka revenue longlo pulote ilitum 1000 bak jongsi itum council revenue long pulote non Orunodoi kipi 250. Ilitum la rong voreng avarsai kave pinpin ahem atum aphan ke itum achiklo vang after 3 years, ningkan kethom aphi abang ke itum 5000 achiklo vang pi unji avarsai doji. Lahai industry alongsi dak dolo pulote. Anke alongle ta alak alak ave, rat aphan ke pachobai. Hydro project ta matro pangrumpet pen so pen ke chiri 2000 bak si do. Kethom hydro project pen binai ta dak ke 2000 bak abigha. Lata council revenue land. Anke lake underground pensi pipe ponji, langroi pen lang ponpo, anerlo ke tangpenpo, ajo ke lupo. Rong aphan thangta mane jongsi ladak alongle patta dolo, dokok pulote lata, hala patta kedo anam alongle alang poisa longji. Lasi rat aphan lahai kachobai industry ta nangne, Eklavya school ta nangne, flyover ta nangne, Sainik school ta nangne, voreng avarsai ta nangne, pulote rat atum ta chini lasi. Laso kachinisi pini Karbi Anglong atum ke Sainik school ta nangji, voreng avarsai ta nangji, solar project ta nangji adim develop po. Lapen ke ako Eklavya school ta nangji, flyover ta nangji, pu laso mathasi pini Karbi Anglong arat atum ke je along tina constituency tame along along pen betai pho, betai throk, betai throksi. Anke APHLC lapen Congress pen che-osi BJP a-party along nangchepe-ok dolo ke nangtum ke lake alam kalilo, practical si than theklonglo ke. Rat atum aphan alangtum pu poisa pen, monit atum aning angthin poisa pen nam unji ma. Un-e mati lake. Lasi lahai rat atum aphan ta lahai ke akoi kipi ta. Bang aning aklong pensi bang. Bang aning aklong pen bang lo nangcherap lo pu dengponlo. Lasi la-anchot lo kaprek thang. Sir, hala Doctor Mansing Rongpi. Doctor Mansing Rongpi ke nangtum nangchini nangpo, ke chu alangli ticket longledet pen aphi ke dojoilo. Lapen ke Congress aphansi alangli ke cherap ponbomlo, vote ta pibomlo. Lasi pini non abang ke formality alangli vanglo, lapen ke ansi ne long vang, ne long vang ka, kenangso vang. Vangsi alangli ako pini damsi BJP party asai hem along, Dongkamukam district BJP hala, hala Atal Bihari Vajpayee aphan chardom kangkrupsi, hala BJP a-active card bang hodai kangkopsi alang abang ke Congress tongdunji ne pini chini dala, anadin abang ke lake Congress alongsi alo alo klemdunbom. Nangli thang-i puji alam le. Congress abiphu Roton Ingti apu dobom ahut cycle ihum along 50,000 laso. Lake a-document si do, la CR Nath lake neli report kipi kali. Lake a-report abang ke senior ko halaso ahut ke Sorot Teron lapen ke council ko ke Roton Ingti, Roton Ingti signature do. Lapen ke halaso ahut ke adult education officer ke lake CR Nath. Satranjan Nath. Swachh Bharat Mission atangka pen central government atangka. Lasi halaso ahut a-cycle at the rate of 50,000 pen de si hum hum ke. Lasi lake a-documents itu. La documents itu dan. Sir, pamahet nangli kepipon Jal Jeevan Mission. Pine pine de, chini un betang ta. Pamahet nangli kepinpurpon Jal Jeevan Mission pu alam. Atum bill ke nangli bill longle lang, Jal Jeevan Mission ke central government pensi ponchek. Dak det kali all Assam. All Assam chuhet tame neli ta do Delhi. Prime Minister along non a Chief Minister dam. Laso kedam ke je la isi agenda abang ke lalo Jal Jeevan Mission. Contractor atum aphan ongoing scheme amukha an liability bot pidangji pulo. Lasi Prime Minister chechaklo. Laso ningkan mong kipiji aphan hala le pilo pulote anke payment longpo.